Республикӑри онкологсем халӗ пысӑк пахалӑхлӑ операцисем тума пултараҫҫӗ. Вӗсен шучӗ те самай ӳсӗ. Ӗнер диспансерта хирурги корпусӗ хута кайрӗ. Тухтӑрсен ӑсталӑхне ӳстерме те майсем пур. Раҫҫей тӗп онкологӗ Михаил Давыдов республика Пуҫлӑхӗпе тӗл пулнӑ май чӑваш тухтӑрӗсен пӗлӗвне ӳстерессине хӑй сӑнаса тӑма шантарчӗ. Михаил Давыдов республикӑра влаҫ тытӑмӗ, предприяти, организаци ертӳҫисем пӗр ушкӑнра пулнине асӑнчӗ. Ҫак сире ыттисенчен уйӑрса тӑрать терӗ вӑл. Иртнӗ ҫулхи тӗлпулу вӑхӑтӗнче мӗн палӑртнине йӑлт пурнӑҫларӑмӑр, палӑртрӗ тӗп онколог. Михаил Игнатьев чирсене малтанхи тапхӑрта тупса палӑртас енӗпе кӑтарту ӳснине асӑнчӗ. Диспансеризаци тухакансен йышӗ хушӑннӑ, куҫса ҫӳрекен маммографсем те туллин ӗҫлеҫҫӗ. Малтан вӗсем ялсене ҫитнӗ пулсан, халӗ предприятисене те илсе каяҫҫӗ. Каҫсерен вара ҫурт картишӗсене. Анчах тухтӑрсен ӑсталӑхӗ техникӑран пӗлтерӗшлӗрех, пӗтӗмлетрӗҫ вӗсем.